Labian pasasalamat kan 57 anyos na construction worker na si Dion Banania kan Buraguis, Legazpi City, nasaro siya sa napiling benepisyaryo sa ayuda para sa mga kapos ang kita o AKAP program kan Department of Social Welfare and Development Bicol. Dakula o natabang kaya sa iya ang pinansyal na asistensya na nakuha niya sa programa, urog pa tapauro ekstraman sa na siya sa pagkakarpentero. Gamitin ko lang sa sa pagnegosyo. Sinagaan man kan senior citizen asin ice cream vendor na si Manuel Caldua kan San Roque Daraga Albay ang pagpila para makakuha man ng pinansyal na asistensya sa naunang bitang programa. Plano niyang gamiton ini bilang puhunan sa sadit na negosyo. Pabor nga na yan, kung igwapang iba na dagdag, nasa Indo na lang yan, nasa gobyerno na lang yan, may dadagdag gamutak. Medyo kapos ang pagbuhay sa kinaaban na ini, dahil kami inadala, nagayo. Paray kung nakatarapos kami tayo, dahil kami nakatapos. High school graduate, yun na naman. Ginibo ang tulong magkakasunod na payout sa Embarcadero de Legazpi sa syudad ni Legazpi. Presente sa payout ang Team Asenso para sa Gabos o Team APG asin si dating Ako Bicol Party List Representative Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. Sigun sa dating opisyal, gigibuhon nindaan Gabos nga ni mairani sa mga benepisyaryo asin maitao sa Gabos na nangangaipo ang maniba-ibang programa kan gobyerno. Minsan minaswell into 4,000 and this is coming from different barangays. Per day ini and dagos-dagos ini antus Disyembre ini tanganing makover ta ang Gabos na pamilyang nangangaipo asin kwalipikadong maging benepisyaryo kang AKAP. Ang sabi ni Congressman Saldico sa tinaong mandato ng mga Bicolanos sa Ako Bicol Party List, day kami mawawaran kumbaga padagos ang samuyang paginguha ang aktibong partisipasyon sa Kongreso, lalong-lalo na sa mga deliberasyon sa budget, tanganing maasigurar ta ang pagpondo kaining mga proyekto asin asistensya pangangaipokan sa tuyang banwaan. Sa aga pupuunan man ang payout sa banwaan ni Santo Domingo asin sa iba pang lugar sa Primer Distrito kan Albay. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.